Oyente bon tardi, bon bini serka nos den Mi Deporte 94.7 awe 5 di augustus mesa 2025. Aña ta hala, aña ta hala kita kishonan. Mira ki djei tabata mitad di aña juli ya augustus ta kuesto di 5 dia ki kaba ta bai. Un saludo na tur nos hendenan, na tur tur nos hendenan ku ta skucha nos i mira nos riba tur e plataformanan ku nos ta transmití Bos di Boneiru. Saludos pa tur nos hendenan di Kòrsou i tambe Aruba, Hulanda, tur kaminda ku nos tin nos hendenan. I nos hendenan ka hasi aña awe masha masha pabien, bo lo bai, bo lo bini, i esnan ku tin kibrante di salú, un beterschap, i ya, esnan ku a kome kaba, bon bon probecho, esnan ku te kome bon apetit, shownan tur, Special Olympics nan tur hendenan, masha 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 un felis momento pa bosnan. I bo mesa awe ta bai trese un par di informashon riba e parti di diferente sport ta para wak den mundo awor aki e sportnan ta futbol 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 mane nan ta bisa ku bo ripara rond mundo tin sierto otro deportenan ta tumando luga ma ora bo kue un por ehempel Brasil Argentina mi ta tira bista masha hopi ey bo ta kansa di di mira liganan tur e como se bisa rangonan di deporte den futbol tur e e nivonan nan ta bezig den Zuid Amerika, Europa muchanan ta bezig e damasnan ta bezig tin masha masha hopi informashon mes anto ya bo subi bo tin ku subi wak buska un di e websitenan ku ta pasa ti Kosnan di deporte, anto bo ta sinta lesa, bo ta sinta lesa habri shownan. Pero, bo mesa na Boneiru kos ta kosnan ta preparando pa kuminsá. Bo mesa diestres di ougùstùs nos ta haña ku nos kaya kuater ta ranka sali. Esei ta otro siman ei. Dus. Ya, tambe teamnan ta preparando. Ayera mi ta tin Anita di Flamingo, kaminda a bisa nan a subi nan intensiteit pa training. Den bes di dos bia pa siman, nan a bai tres bia pa siman. Pa mi parti dianan aki kuater mes. Bo sa kon? Ya bo por drenta un un kaya kuater hopi fuerte. I un kos masha masha importante, bon ya, remarkable i bo ta la bisa mi ku na dado momento nan a haña nan ta reforsá ku hendenan, ku hungadónan di Kòrsou pa diferente motibu. I un di e motibunan esensial tabata ta ku Nan a pèrdè diferente sinku, kuater pa sinku hungadó den e sentido ku nan a bai ku beurs Hulanda, otro bai Kòrsou, otro bai Aruba, nan ta studia. Anto esei ta un un parti nan bisa desventaha pa Boneiru den su chikitu ku ne ta. Dus nan mester sali despues di un havo maximal y esnan cu no a bay havo vwo, bo ta haña esnan cu ta bay mbo, tambe ora nan caba na niveau vier cu nan ke bay hbo, Boneiru no tin hbo den tur richting, un hbo Boneiru tin ta esun cu ta leid e e juffrouwnan pa lagere school. Dus. Esei so Boneiru tin di Universidat di Kòrsou akinanan, ke men di verder no tin hbo opleiding. Ki ora bo a kaba mavo, havo, bo a kaba mbo, bo tin ku hala kita bai òf Hulanda òf tin tin mucha ta bai Merka tambe, Colombia tambe nan sa bai hopi, Puerto Rico, mi me konosé e frou ku a bai Puerto Rico bai siña spañó. Ke men di e kos ei ta un kon masha ferfelu pa Boneiru pa bo por mantené, pa bo por mantené bo ekipo kompleto ora bo kuminsá ku e yòngerennan. I esan ku ta keda Boneiru, ya, eseinan bo por keda hasi uso di nan, nan ta keda hunga na Boneiru mes, anto e ora ei bo ta haña ku e tim por keda hopi stabil. Paso awor aki, awendia kasi. Tur e ekiponan ta pasa den e problematica ei. Nan ta perde bon ado y ya, tur ta tin, mi conoce diferente di nan, nan ta tin a core bin hun un rato, bole core bole bay bek, mi sa cu nan ta bin bek. Ke men di bo ta haña e cos ta bira un cos masha ferfelu me cu ya mi a dicidi papia un rato riba dje awe, pasobra hopi bia nos a bisa nos a cumpra un ado, Nan a bin ku hungadó, nan a kiko. Ke men di, na dado momento ora bo para ketu wak, pasobra tin ora mi tambe ta purba pensa dikon ta buska, pero e ora ei pa bo keda stabil, bo ta haña bo tin ku hasi algu tin ora ku no ta bo no ta bo deseo, Pero bo tin cu hacié pa sobreviví, pa mantené y pa bira miyon. Ke men di esey ta sigur sigur. Manera un por ehemplo, Anita ta bisa pa keeper. Su keeper estelar a manca, e reserva keeper ta den gol. Bo bo ta haña bo cu un problema y si bo ke sali campeon, bo mester, bo mester tuma cierto decisionnan, podisé no agradabel pa esnan cu ta tey caba, pero ya. N tin moda di hasi. Bo ta haña un un Vitesse tambe mester hasié. Mariana konta mi duidelijk ki den òf nos konta nos ku bo ta haña tene ki tin un adó ta bira malu, tin un adó haña lekshon, tin un adó a sali bai studia, tin un na dado momento bo ta kuminsá ku un team heavy. Bo ta bisa e e mi ta bai ma pero na kaminda Ta bin yen yen kosnan, bo sa kon ku bo no a pensa riba dje, ku bo ta haña bo ta hasi kosnan straño. Manera nan ta bisa na holandes tin un un dicho hopi bon ku mi ku mi gust'é semper, e ta bisa een kat in het nauw maakt rare sprongen. Ke men di ora ku nan hañ'é den un un problema e tin ku hasi saltonan otro ku nan no ta hasi normal. Dus esei. Mi ta kere e ta den e kaso di e dos ekiponan aki kaminda ku Independiente bo ta haña e ta ya nan ta stabil nan ta kinanan paso e e e personanan ta hendenan ku no ta di Boneiru nan a sali bin biba na Boneiru un a bala kinan ke men di pa nan no tin problema Real Rincon tambe tin un ado a bai pero tin a bini ke men di E eseinan a keda mas stabil i ta Flamingo ku Vitesse a haña nan den e parti ei ku nan mester a reforsá i e ta na su lugá tambe pasobra paso nos tin ku komprondé ku na Boneiru mes bo no ta haña e lokual ku bo mester. Anto rei bo por sali bai tur kaminda rònt mundu. Nos ta habrí, bo por bai rònt mundu bai buska un adó bin kuné ke men di por ta chines, por ta franses, por ta spañó, kua kuné ke ta, pero bo ta busk'é, bo ta bin hunga kinanan. I ya, esei ta bisa tambe ku akinan mi kier a remarká un punto chikitu asina aki ku e sistema por ta Ryan lo no ta di akuerdo ku mi ni Luti pero e sistema di ku nos a kita for di e ku nos tabata yama antes e junioren anto bai kuné unan mi mi ta mi ta haña tòg ku el a di un banda el a debilitá nos nos ekipo senior un tiki. Dikon? Pasobra bo por bisa bo ta bai hunga e unan, pero si bo bai hunga, laga nos bisa, ami ta pensa no den un struktura kaminda ku bo ta hunga bo u, laga bisa fe u baby futbòl mes, baby fe u sinku bai ariba, bo yega bo u dieseis, u diesshete, bo ta mantené, anto bo ta bin ku bo E style di U binti ku U 21, bo ta bisa ok, esei te bira mi junior. Bo ta yam'é junior si bo ke òf tweede elftal di bo ekipo senior. Anto e ora ei nos ta hunga mané nos ta hunga, mi ta kere ku e kos ei ta bon, nos ta yama nan voorwedstrijden. Bo junior ta hunga dus e voorwedstrijd. Tur esa Vesper Real ta hunga, ya Vesper Junior, Real Junior, despues Senior nan ta hunga. Ke men di esun ku no tin, no ta nada, bo ta buta un voorwedstrijd tog ku ot esunnan ku si tin. Esa awor aki Peru no tin, Independiente no tin, mi kier sa Estrella tampoco no tin, mi cu Estrella tabata tin mi kier sa, mi no sa sigur, pero bo ta haña e ora ei mayoria tin si, di e djesunnan mayoria tin y bo ta cue e ora ei e señor, bo ta buta e señor enanan, bo ta buta e junior y e mucha di yong ei ku ta hunga, laga nos bisa kuné ta banki se kabó, bo ta laga e hunga den junior, e ta keda i haña mas eksperensia, e ta haña mas wedstrijdritme. Pero ora ku ne hunga e u e u laga nos bisa manera nan ta bisa e u sinku te ku ne u, e ami sa e e ta keda algu apart tòg, pero pero saka nan hinka nan den un kompetisi. Manera nos kompetisi di FFB ta drai, anto bo ta hinka na e bounan, bin bek ku ne kos. E tin ora no, kos bieu ta yuda mas ku kos nobo. Tin ora, mi no bisa tur ora. Aki e kos ei ta un kos masha masha tremendo mes. Bo sa dikon mi ta bisa esei? Mi ta ku un kos ku no ta deporte, pero ehèmpel. Kòrda bon, mi ta bisa ehèmpel. Mi ta kòrda ora ku Mi tabata traha mi kas, ami ta saka e haks ku teorí, ke mi anima siña, mi ta saka mi anto ku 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 mi ta kòrda kon yama e e e e kos manera teleskop ei ku bo sa bo ta bot'é dripote ei bo ta bot'é bo ta saka haks tur kaminda nèchi nèchi anto mi tata ta saka e koi ku sistema di 2000 aña pasá ku slang ku awa ku ko e kos ei ta sali zuiver zuiver. Ke men di, e ta bisa, paske mi mester tur e kos nobo nai. Pero ya, dus anto ami ta mira den e kaso aki ku n'e sistema di junior tin momento ku bo ta bisa bo ta bo ta hasi mal uso di e hungadó di junior. No, esei no mester ta e kaso. Tin tabata hasié bèrdat, mi sa. Ma pero bo ta bisa e mucha di junior bo ta hunga bo ta hunga bo wega, anto bo ta bin banki. P'e grandi, anto bo no ta sali kuné never. Bo ta bin kuné te den di dos mitar. Asina e ta kuminsá bou op. Asina e ta kuminsá bou op. Den e proses ei e ta bira bon pasobra e kuminsá drai k'e grandi, e ta kuminsá move. Pa ora ku bo mester dje mes mes, bo mester tende ki awe bo no ta hunga junior. Pasobra bo junior no mester ta ekipo ku bo ta streef pa sali kampion. Bo junior ta ekipo. Bo ekipo ku bo kada vereniging mester streef pa bisa mi ta mi ta hasi uso de junior pa mi prepara mi muchanan pa mi tin mucha den grandi. E kos ei mester ta e doel. Sali kampion ta konta den e momento ki den mi ta sòru pa mi grandi einan mi ta bringa pa kampion. Podise hopi hende no ta di akuerdo ku mi esei ya mi di modo pero ami ta papia di lokual ku mi a Experencia fe 1995 te den te den 2000 nai ku mei mei 2000 no final di 2010 nai den mi a experencia ku ne junior a duna fruta el a duna hopi fruta pasobra bo tin e junior constant hunto cu bo, asina ei bo por evita nan tur bia bin p'e grandi, nan ta hunga tin wega cu bo ta bisa e e den grandi tal tin seleccion tal tin leccion, e gaya aki mi ta laga e hunga pida den laga esei prome mitar di junior e ta sali sosega. Bin p'e grandi, pa Señor, e ta hunga di dos mitar of tin tin nan asina fuerte, tin hungadó suspira nan asina fuerte ku bo por us'é henter wega, ma no konstant, ma ratu ratu. Anto e kos ei, mi ta kere e struktura ei, si nos por bini kuné bèk, esaki ya mi ta bisa FFB ta lo ta hopi bon, e ta bai djis pa laga nos bisa. Mesco den profesionalnan, mi ta kue na Hulanda, na tur kaminda, bo tin U, bo tin U, bo tin baby, baby futbol, bo tin H's ku B'tjes, einan nan ta papia di U, pero ki ta pasa, bo tin den e ekiponan tur, nan tin ein, ta sa Ajax, Feyenoord, PSV, Go Ahead Eagles, tur tin ein ku esun ku ta hunga ei riba, Eredivisie y bo tin e e e tweede dus divisie kaminda ku bo ta haña Ajax un, Ajax dos, PSV un, PSV dos. Ke men di asina ei nan ta hunga kompetisi ei bou. Anto e ora ei bo por haña te esta, no, bo ta haña esta esun ku ta hunga den gewoon Eredivisie na dado momento el a haña elekshon, e hungadó a haña elekshon, e ta bai hunga den tweede divisie ei bou p'e haña e wedstrijd ritme p'e bin bek, anto pa asina p'e subi bek. Ke men di strukturanan asina nos tambe mester por hasié i nan no ta kita. Tur kaminda hasié, Merka, na Spaña, na Colombia, tur kaminda nan ta hasié. Por ta nos ta otro den mundo aki ku nos ta mantené nos e unan ei apart, no, pa ami e u chikitunan apart. Paso nan no por bin den grandi tò, ma asina e mucha hasi diesseis, diesshete aña, tene den e bin ku e diesshete, diesocho, diesnuebe, binti, bintiun, ten yam'é Vespa Junior, Real Junior, Flamingo Junior. Bo ta sa kon? Òf bo por yama te asa Real un, Real dos, Flamingo un, Flamingo dos. Ke men di asina ei. Dus, shona, esei ta mi pensamentu, i e pensamentu ki no ta basá riba algu ku tambe ta pensa riba dje. E ta algu ku mi a konstatá durante di años ku e e e e e kos ei a duna hopi fruta tempu ku tabata tin junior i senior. Shonnan, no tuma mi na malu, pero esei ta mi konstatashon. Ok, mi ta kue pida resultado di Major League Baseball djayera, kuater di ocho 2025. Eidenan bo ta haña ku Pittsburgh Pirates a gana San Francisco Giants ku skor di 5-4. Detroit Tigers a dal Minnesota Twins ku skor di 6-3. Houston Astros a dal Miami Marlins ku skor di 8-2. Philadelphia Phillies a dal Baltimore Orioles ku skor di 13-10. Amo sapatu. Bo ta haña Boston Red Sox ta dal Kansas City ku skor di Royals ku skor di 8-5. Cleveland Guardians ta dal New York Mets ku skor di 7-6. Pertá pertá. Milwaukee Brewers ta dal Atlanta Braves ku skor di 3-1. Ta bai malu ku Atlanta ruman. Atlanta ta perdiendo hopi awor aki. Cincinnati Reds ta dal Chicago Cubs ku skor di 3-2. Texas Rangers a gana New York Mets, sorry, New York Yankees ku skor di 8-5. Nan ta tin mester di 10 inning pa nan a gana di New York Yankees shownan. Hombre, bon, bon, bon Texas. Toronto Blue Jays a gana Colorado Rockies ku skor di 15-1. Brutu. Los Angeles Angels a gana Tampa Bay Rays ku skor di 5-1. Arizona Diamondbacks a dal San Diego Padres ku skor di 6-2. Bo tin Seattle, Saint Louis Cardinals a dal Los Angeles Dodgers ku skor di 3-2. Weganan pa awe, 5 di ougùstùs. Bo tin San Francisco Giants ta na Pittsburgh Pirates. Bo tin Minnesota ta na Detroit Tigers. Bo tin Houston Astros ta na Miami Marlins, Oakland Athletics ta na Washington National, Baltimore Orioles ta na Phillies di Philadelphia, bo tin Kansas City ta na Boston Red Sox, Cleveland Guardian ta na New York Mets, Milwaukee Brewers ta na Atlanta Braves, Cincinnati Reds ta na Chicago Cubs, New York Yankees ta na Texas Ranger, Toronto Blue Jays ta na Colorado Rockies, Tampa Bay Rays ta na Los Angeles Angels, San Diego Padres ta na Arizona Diamondbacks, Chicago White Sox ta na Seattle Mariners, Saint Louis Cardinals ta na Los Angeles Dodgers. Shownan bo ta haña awor, manera mi a bisa ayera, mi ta papia kuenta di e standing, bo ta mira kon ya nan a kuminsá saka kaba e posibelnan ku ta bai sigui p'e championship serinan. Ke men di bo ta haña. Toronto ne Toronto ta kasi den Toronto nan falta awor aki mas o menos 48 wega pa hunga pasobra nan ta hunga mas o menos nan ta hunga 162 wega pa temporada ke men di awor aki nan falta mas o menos 48 bo mes me ku un promedio tin falta 49 tin falta 47 46 ke men di awor aki nan falta mas o menos 48 un promedio di 48 wega pa bai ke men di den weganan aki kos tin Toronto ta bon para i pa straño manera mi ta avisa bosnan for di den siman riba e ayera ku Boston tabata hopi bou den ranking den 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 American League East e tabata hopi bou awor aki el a subi Toronto ta mas abou Toronto subi bai kende bo ta haña Toronto ta na prome luga Boston ta na di dos luga Yankees ta perde ayera Yankees Yankees awor aki ta na di tres luga pero si sosode ku ne kos kaba na e momento aki asina aki Yankees ta den wild card Tòg, pasó e ta un den un den miyon number tresnan den e sobranan. E kon e nan ta saka e e teamnan ku ta sigui pa e e division serienan, mi ta bin riba otro un programa, mi ta splika esei kon el kon kon e ta. Pasó e ora bo ta haña New York Yankees ta di tres lugá, Tampa Bay ta di tres di kuater lugá i Baltimore Orioles ku a sali ku tabata Un ratu na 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 promé lugá ora ku el a bai te den bòm bo ta haña ku e ta bira hopi fèrfelu p'e paso e tin 62 pèrdí kontra un un Toronto 48 pèrdí. Ke men di esei ta bira fèrfelu pa Baltimore pero ya bo sa nunka kos por bòns bèk. Nos tin American League Central eiden tambe Detroit Detroit Tigers ta casi ok si sosode ora aki cu nan mester bay e ta den Cleveland Guardians ta den y Kansas City ta number tres Minnesota Twins number cuater y Chicago White Sox ta number cinco e no tin geen schijn van kans manera nan ta bisa American League West Ayayay, Houston Astro a bolbe, e ta den top awor aki caminda cu el a kita, mi kier sa Texas el a kita for di prome lugar. Bo tin Houston Astro ta na prome lugar, Seattle Maryland di dos lugar tambe cu wild card, bo tin Texas Ranger ta di tres lugar, ma Yankees ta miyon number tres, dus ta pesey Yankees ta pasa, Los Angeles Angel ta number cuater y Oakland Athletics ta number 5. Ora ku mi kaba tende oyente aki, mi ta bini ku e National League. Oyente, bo ta den aire, bon tardi. Anyhow, Rey, mi a skucha bo tokante di e hungadornan ku nan tin ku buska for di Kòrsou. Anto bo sa mi a masha duele, Rey. Paso ta manera un kos no rey ku nos hendenan ta konta aki na Boneiru. Tantu nos treinadornan komo nos muchanan a mi samo nan ta manera kos ku no ta konta. Si ku mi ta robes mi ta pidi bo yuda mi rey. Pa motibu tende rey Atletico Tera Kora awor ke tin ku ben hunga Contra di un de campeonnan de los campeones. Un e ta bay hunga contra un ekipo cu cu a representa Boneiru. Sigur sigur. Ta berdad si of no, Ta Henry? berdad, Ibi. Awel oke. Awor mi ta bisa asina aki nos a gana tres ekipo. Anto ora ki nos ta bay gana, bo no, mi ta gusta, mi ke bisa ora ki ainda, pasobra mi ta gusta duna yu nomber prome. Bagon mande? No, ma pero e bo kos bis'é, ku Ibi. Bo bo Si, bo si. bisa, mi ta bay No, no, gana. no. Mi no ta gusta, pero bo sa ti ora bo sa rei mi ta haña dikon ta kiko ta pasa nos muchanan rei. Nos muchanan ta konta. Ata bo mira kon ata Cesar li gana tres wega sigui. Awor nos tin ku bay puntra dikon. Mi ta keda te kinan, sigui ku bo programa numa, mi no ta kita, mi no ta stroba bo pa bo un pèrdè tempu pasobra bo oranan ta yega. Masha danki. Ok, bon, danki Ibi. Mi ta kaba, mi ta, mi ta kontestá bo, warda mi. Ku mi kontestá bo awe, mi ta kontestá bo mañan, bon? Pero mi ta kaba ku e parti di e e Liga Grandi. Anto, mira aki, den National League Central, Milwaukee tambe ta den wor aki, Chicago Cubs tambe tin e wild card, Cincinnati Reds ta na di tres lugá, podisé no, bo tin Saint Louis Cardinals ta di kuater i Pittsburgh Pirates ta den bòm. Den National League West nos tin Los Angeles Dodgers manera kustumber e ta den tur bia. Bo tin San Diego Padres ta di dos tambe sigui San Francisco Giants ku unu ku a kuminsá struggle pero e ta kresiendo i Arizona Diamondbacks ta number kuater i Colorado Rockies den bòm no tin chèns schijn van kans manera nan ta bisa. Si bin bek. Manera mi a bisa ku e teamnan nan ta hunga 162 partido pa temporada i awor aki falta 48 wega ke men di den 48 weganan aki esunnan ku ta den top mester keda gana pasobra si nan kuminsa pèrdè bo ta haña esunnan di dos di tres ta pasa nan bai laga nan. Nos tin tambe shownan ku ayera Boneiru, nos muchanan ibi a hunga U-diesinku a hunga na Kòrsou e e Concacaf Boys U-diesinku Championship. Eidenan nos a gana Bahamas ku skor di 5-1. Un pabien pa nos muchanan na Kòrsou. Yippee! Hopi bon shownan. Sigui asina ei wak pa boso sigui gana boso weganan. Un pida tambe ku mi kier a trese padilanti ta lo siguiente, Shownan, mesun kos ku tin kampion mundial tin di futbòl anto òf tin kampion tin mundial di tur tur ramo di deporte i FIFA lokual ku FIFA ke hasi e ke hasi hasi algu nobo atrobe trese e bo ta haña e Confederation Cup, e ganadó di e FIFA Confederation Cup pa pais, no, esaki no ta pa club, anto e ke trese e ke trese un sistema nobo kaminda ku e ta bisa ok, mi ta bai hunga, mi ta bai hunga ku e kampionnan di kada. Di e federashonnan den mundu, kada kontinentenan. Ta p'esei e ta overweeg awor aki pa e hunga e Confederation Cup di FIFA kada kuater añanan ke hunga e tornoe aki ku ocho team, ku ocho pais. Anto esei bo ta haña ku manera awor aki ku nan tene. Ta p'esei mi a bolbe bisa awor aki, pakico bo bisa mi di tal, mi di no. Bo ta haña Argentina ta un di nan, un di e paisnan komo kampion mundial. Spaña ta di e kampion di Europa Cup, di e EK. Bo tin Portugal ta e ganadó di e Nation League na Europa. Bo tin Colombia ta den, Colombia no ta kampion. Pero Colombia, esei ta di Conmebol, di finales, e ta un finalista di Copa America. Ke a pasa? Argentina a gané den Copa America sali campeon. Pero dor cu Argentina ta campeon mundial, e ora e por bai pa un pa un di e copanan. Anto automaticamente como Colombia ta e finalista, e ta haya e oportunidad pa bai. Ke men di asina nan ta mir'é. Mexico ta e ganadó di Gold Cup, el a kaba gan'é laste di Merka. Bo tin Qatar ta e ganadó di di Asian Asian Cup, el a gana e kopa di Asia. Djeinan bo tin Ivory Coast, esei a gana e kopa di Afrika. Anto bo tin New Zealand ta e ganadó di OFC Nation Cup. Esei tambe ta un un den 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 Oost ota West no Oost Europa ei bandanan bo ta haña ku nan ta hunga e kopa ei. Dus esei mi kier a trese padilanti un rato, aki bo ta hañ'é serka nos, pasobra nos ta pretendé ku nos ta mion i nos ta pretendé ku nos ta number un, pero nos ta nos mes. Sí, shonnan, manera mi a bisa bosnan, tin un un minuutje mas of no, un minuut. E lokual ku Ibi a bisa ku nos einan no ta sibri, ma pero Ibi mi a splika kla kla dikon ekiponan ta haña nan ta hasié i nan tin rason, Ibi ta duna nan rason. Wak, ATC, awor Ibi ta ku e voorbeeld di ATC, mi ta sigui un voorbeeld. ATC na e momento ki, laga mi bisa si el a drenta kaya kuater, Anto ku ne su hungadónan lekshoná, otro bai studia, otro no por, etcetera. Ki ta pasa e tambe por haña, e tambe tin e derechi ku ne por hasi esei. Bo ta komprendé, Ibi? Pero do ku bo no drenta kaya kuater, bo no tin mester di bai reforsá. Bo ta komprendé? Pasobra tur hende ke sali e kampion di Boneiru, anto einan bo tin ku prepará. Pero e kos ku mi a bisa aki, e ta sosodé. I e por sosodé den tur ekipo, paso n'e momento aki na Boneiru bon por hasi inschrijving ku bijschrijving ku overschrijving mas. I bo a komprendé te esei ta e punto ku bo por laga hesa ku tur hende di Boneiru un hungadó di Boneiru mes di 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 Real Rincon laga no bisa anto e ke bai Vitesse e no por mas e no por. E kos ta será, kurá, ami a yam'é kurá. Kurá ta será, Ibi. Dus, esei ta buta ku bo no por hañ'é na Boneiru, pero e hendenan ku a buska di Kòrsou, nan a buska fe. Ora ku e kurá ta habrí, nan a hinka nan den kurá, dal kurá sera, nan ta ei den. Ora nan ta ei den, bo por e ora bo por saka nan riba spelerslijst, bo por saka nan riba den den ofisiele orgaan, tur manera. Ke men di, Mi a spera ku kualke kos, mañan mi a duna un splikashon tambe over di esei, paso e kos ei tin hopi hende bèrdat ku ta konfundí kuné over di e inschrijving, uitschrijving, bijschrijving, tur e schrijvennan ei. Dus mañan ku Dios ke mi lo bin un tiki riba dje. Awe Boris tin, ah! No, no. Anyhow, shownan, tene ki nos a keda te aki te mañan ku Dios su poder. Ayayayayay, tende ki, shonnan, bo tin, bo tin ku hasi bo kosnan limpi, bo tin ku bai djadumingu, bo ta duna servisio, bo ke chupa bo beurput, nan ta duna bo bon servisio ku ta Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliana ku Welly. Tende ki nan ta ofresé bo bintikuater ora di dia for di shetor te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu. Nan ta duna bo servisio pa chupa berpèrshonan i tambe laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna bo servisio di loader, bobcat, vacuum, Truck, bo tin backhoe, bo tin bulldozer, yama nan, yama nan na numero telefon 785 25 55 785 37 03 of 700 64 79. Nos tin tambe huntu ku bosnan Omiras, mi no sa ta kon ta pará kuné, pero la duna nos un siñal ei kaminda ku ora ku bosnan ta habri pa nos por duna bosnan. bisa bosnan orarionan ku ta habri i dianan. Bon shownan, nos tin tambe huntu ku nos iFix Technology, situá na Hanchi Ambuana. Nan ta ofresé bo tur marka di telefon. Nan ta drecha tambe pa bo tur marka di telefon, iPad i tambe nan ta drecha tur tur kos pa bo i nan ta bende bo tambe kosnan nobo nèchi. I tambe bo por bèl nan, nan ta banda di pachi den Hanchi Ambuana, bo ta bèl nan, bo ta bèl nan na number di telefon 786 4 bia 3 786 3333. Anto tambe ta huntu ku nos shonnan Mister Sweeper pa tende ta ofresé bo mashin pa bari kaya, limpia sofá, tapijt, stul, tur kosnan ta hasi, laba kliko, laba bentana, glas, onderhoud veld, nan ta onderhoud veld ku yerba artifisial, limpiesa den ofisina, tur e kosnan nan ta ofresé bo. Tambe nan ta ofresé bo kap ploeg pa limpia kantu di kaminda. Awor ki kantu di kaminda shushi tin diferente kaminda ta malu ke men di yerba, rama, kuida krese. Buska mes sweeper pa drecha pa limpia nan yu. Ba mira bo tin nan tin mashin pa limpia kolkenzuiger, nan ta limpia auto, e te hasta auto tambe nan ta hasi. Nan ta importa productonan tambe pa cu bo mester bo por yega cerca nan. Nan ta situa na Caya Pos di Amor 22. Yama nan asina na e numero di telefon 700 09 53. Anto tambe ta hunto cu nocionan. E e. Bo tin Wing, Wing, Wing di Punta Blanco Chicken Farm. Wing ta ofrece bo, tende aki, tres galiña pa solamente dies dollar. Bo tende? Bo por yama Wing na numero di telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Anto Wing, tende aki, Mister Trump mes a bisa, tende ki bo ta haña webu seka win, bo sa bai kumpra webu seka win paso win su webunan ta saludabel, anto win su lema ta kòrda sostené empresa lokal. Tende ki ora ku bo tin problema ku verkleine, vergrote, hasi grandi, hasi chikitu, bo tin problema, bo tin ku hasi bo mapa di kas grandi, bo tin ku drecha un potret, plastifisere, hasié grandi, kiko ku bo ke bo hasi, saka kopi, tur kos ku bo tin ku hasi ku e papelitonan ei, bo tin ku pasa seka Obersi Groep Bonaire situá riba Kaya Grandi, telefon shete djeshete. 87 41 Nan ta warda bo. Kòrda bon, Obersi Group. Container keda pegá na unda? Nan ta interesá me na un nashonnan, pero bo tin un kaminda na Boneiru ku por duna bo e servisio pa trese bo karga ku bo containernan te Boneiru sin yun problema. Esei ta Rocargo Services Boneiru. Rocargo Services Boneiru, situá riba Kaya Industria 12. Nan number di telefòn ta shete djeshete, seis sinku sero dos. Nan ta yuda bo pa trese bo karga te te Boneiru shonnan. Hombre, Rocargo! Ai ai ai, bo tin ku hasi shelu kla. Bo ke mira shelu bira kla, koló, zilver, blou, pus, lila, tur kos e kolónan ei ku bo ke. Oraño, bo tin un aktividat grandi, bo por yama Rey na di Rey Fireworks pa bo hasi un vuurwerkshow. Bo hasi diesinku añ, kinseñera, bo ta hasi sinkuenta añ, sinkuenta añ kasá, etsetera, etsetera, tur kos bo ta yama Rey Fireworks na e number di telefonnan 785 9360 of 795 0370. Esei ta Rey Fireworks kaminda ku ne ta hasi shelu kla kla. Danki i te mañan ku Dios su poder. Peter Distribution.